dimoun? Zot bien? Mo regle sa ti mikro la enn ti kou. Get enn kamarad, dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Zot kontan dan laprezans de Die? Lematin, mo pe pare, mo pe vini, mo dir, "Oh Segner, mo anvi vinn dan to prezans pou dir twa konbien mo kontan twa." Amen. C'est une grande chose, ça, c'est un grand privilège. Et pour moi, personnellement, de faire ça tous les jours, oui, c'est une bénédiction de le faire. Amen. Nou pas directement à la parole de Dieu aujourd'hui et nous ouvrons la Bible dans le livre de Matthieu, chapitre 21. Matthieu, le chapitre 21. Merci Seigneur Dieu. Amen. On va faire la lecture de la parole de Dieu et puis on va rendre grâce. Et puis aujourd'hui, on va entrer ce que Dieu nous dépose sur notre vie, dans notre cœur, dans le nom de Jésus-Christ. Et un coucou spécial à ceux qui live avec nous, que Dieu vous bénisse. Restez branchés avec nous et aussi la bénédiction de Dieu accompagne. Amen. Le livre de Matthieu 21, le verset 1 à 9. Nou tou nou konn sa verset de la parole de Dieu. Amen. Mo kapav fer la lecture de la parole? Amen. Amen. On commence. Lorsqu'ils s'approchèrent de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Bethphagée, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya deux disciples, et en disant, Allez au village qui est devant vous, vous trouverez aussitôt une ânesse attachée et un ânon avec elle. Détachez-les et amenez-les-moi. Si quelqu'un vous dit quelque chose, vous répondrez, Le Seigneur en a besoin, et à l'instant il vous laissera aller. Or, ceci arriva, pardon, que s'accomplît ce qui a été annoncé par le prophète. Dis à la fille de Sion, Voici ton roi vient à toi, plein de douceur et monté sur un âne, sur un ânon, un petit d'une ânesse. Seki ena plim, zot souligne sa. Les disciples allèrent et firent comme Jésus leur avait ordonné. Ils amenèrent l'ânesse et l'ânon, mirent sur eux leurs vêtements et le firent s'asseoir dessus. La plupart des gens de la foule étendirent, pardon, leurs vêtements sur le chemin, d'autres coupèrent des branches d'arbres et en jonchèrent sur la route. Ceux qui précédaient et ceux qui suivaient Jésus criaient, Hosanna au Fils de David. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans le lieu très, très haut. Amen. On va dire Dieu merci ce matin. Papa, ce matin, mo loue twa, mo dir twa mersi. Merci, Papa, pour de la grâce, pour de l'amour, pour de la paix dans notre vie. Mo glorifie twa. Lord, I pray, Father, ki sakenn d'entre nous, nou kapav et pre pou resevoir, Papa, to parol. Mo pran lotorite dan lemond spiritiel, mo atas tou bann lespri, tou bann demon, Seigneur Dieu, Papa, de distraction, de lourdeur, de sommeil. E mo priye, mo kre enn atmosfer par la puissance du Saint-Esprit, d'amour, Seigneur Dieu, d'enseignement, de compréhension, Seigneur Dieu. Mo le loue twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Père. E nou tou nou dir Amen. Comme d'habitude, mo ena labitid de le fer. Poz lame lor zot leker, nou priye, mo priye pou zot. Abba, Father, in the name of Jesus, mo priye, Seigneur Dieu, pou sakenn d'entre nous. Personn pa finn vinn la, Seigneur, pou ekout enn om. Mais aujourd'hui, nous sommes là, Seigneur, que cette parole li kapav depoz dans notre cœur. Seigneur, Papa, mo priye kot la aujourd'hui, to parol finn dir que la parole de Dieu li kouma enn semans, que cette semence li kapav enn semans ki pou grandi dan zot lavi. Lord, I pray for them. Le désir de notre cœur, c'est trouv enn pep ki pre pou to retour e ki zot kapav, Seigneur, de prospérer à tous égards, ki zot kapav an bonn sante, kouma prosper leta de zot lam. Seigneur, mo deklar la guérison divine aster la mem, instantanéman. Seki malad finn resevoir zot gerizon au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. E nou tou nou dir Amen. Listwar nou rakonte aujourd'hui, et c'est un épisode qui passe dans tous les quatre livres de la Bible, Matthieu, Marc, Luc, Jean. Amen. Et il répète presque pareil. Il parle de la venue de Jésus-Christ ki pou rant trionfal dan enn lavil ki apel Jérusalem. E sa bout kot finn dir, kot leprofet finn dir, et voici ton roi vient sur une ânesse, et plein de be gentle, c'est-à-dire ki plein de grâce, li pe rantre, se trouve dans le livre de Zacharie, chapitre 9, le verset 9. Amen, nou finn met li laba. Me azordi, mo bien anvi azordi nek souligne enn zafer pou zot kapav konpran. E ler Zezi ki pe rantre, nou trouv ke bann la finn rantre dan lavil, e nou trouv ena enn akter ladan. Ena enn akter. Lakter, wi, zot tou kapav dir mwa se Zezi Kris. Me ena enn lot kikenn ladan ki zwe enn gran rol e finn pran Lemet e finn kondir Lemet siper, finn amenn li dan lavil. Son nom, c'est Monsieur l'âne. Amen. E zot kapav poz zot lakestion azordi, poukwa? Kifer Labib parl d'enn ann, d'enn anes, d'enn anon? Li parl poukwa Labib osi pe kapav, kouma dir, explike ke ena enn zanimo ki'nn sarye li, ki'nn amenn li, e Zezi finn dir, ale, al larg sa zanimo la, reamenn la. Dan sa lepok la, ti ena plizier zanimo, ti ena seval, zot tou dakor avek mwa? Parski se lakonkirans de Rom, kot la tou bann solda di Rom, bann la ti pe mars avek bann seval. Ti ena samo, zot tou dakor avek mwa, ti ena samo, ti kapav ena enn begye, ti kapav ena enn vas. Me poukwa Zezi Kris finn servi enn ann? Amen. Et aujourd'hui, le titre de notre message, c'est Kifer Zezi itiliz enn ann? Et c'est un message prophétique. Get to kamarad, dir li profetik. Profetik. Zot tou kone ke Zezi Kris pe retourne. Amen. Amen. E kan Zezi Kris pe retourne, si finn explik sa dan tou le kat liv, se ki ena enn linportans extra. Ena bann sapit ek bann verse finn dir dan enn liv, dan lot liv, pa'nn dir, me dan tou le liv finn dir, mo finn not li laba, zot pou gagn li an referans, le liv de Matthieu ki nou fek lir, le liv de Marc 11, le verset 2, le livre de Luc 19, le verset 30, et le livre de Jean 12, le verset 14. Amen. Et aujourd'hui, li pou konekte, ce message pou konekte avec la venue de Christ. Et aujourd'hui, nou pou kone, aujourd'hui, swiv mwa, mo pou explik zot. Li finn sarye Zezi Kris, finn amenn li an Zerizalem. E nou pou get le tre de set animal. Nou pou al gete, me nou pou transpoz li dan lemond spiritiel pou nou kapav konpran poukwa Zezi Kris finn servi sa zanimo la. Zot pe konpran mwa? Maintenant, regarde l'aspect. Kan Zezi Kris finn servi sa zanimo la, se ki kelkepar, nou osi, si nou konn dekrir, nou konn enn sekre dan sa zanimo la, nou pou al konpran ke Die osi kapav servi sa bann mem karakteristik la, kouma li rant dan Zerizalem, so deziem retour li la. Li finn vinn an ser e an os premie veni. Mintnan, li pe vini pou vinn etabli limem kouma lerwa lor later. Me nou pou al gete azordi, me frer, me enn mesaz pou prese sa enn dimans, frer. Ekout mwa, li enn kiksoz bien profetik, dir li profetik. An sasan ki karakteristik ena, nou pou al konpran ki Die pe bizin dan sa bann dernie tan. Amen. Amen. Pou koumanse, nou koumanse, ena trwa pwin ki nou pou elabore. Nou pas lor trwa pwin la. Konbien? Trwa. Trwa. Amen. Dan sa trwa pwin la, swiv, ekrir e osi kelkepar not li dan latet parski sa pou ed nou. Pa pou al boukou, zis trwa. Premierman, nou pou gete set animal dan letan ansien, sete enn animal ki apel enn bet de som. Ki ete sa enn bet de som? Sete enn bet de valer. Pou zot linformasion, taler nou pou al pli gete, me mo pou nek koumans par enn, nimero 2, nimero 3. Le nimero 1, se ki, kifer li ti ena valer? Parski ti ena bann lerwa mem ti servi sa. Mo donn lareferans biblik e azordi pou nou kapav swiv. Amen. Lareferans biblik est le livre de 1 Rois, chapitre 1er, le verset 33. Lezann ki nou apel a Moris, nou apel li bann, mo pa le dir lemo, amen, ok. Me nou apel li, kouma dir, bann mil, bann ann, se zot ti bien rekonet parski zot ti ena valer, nou tou dir valer. Valer. Regard ki lerwa David dir kan li pe al met Salomon lor so tronn. Le livre de 1 Rois 1, verset 33. Prenez avec vous les serviteurs de votre maître. Faites monter Salomon, mon fils, sur ma mule et faites-le descendre à Guibéon. Lerwa ti posed enn ann, li pran li, li dir met so garson lor la. Me zot ti kapav servi seval, me poukwa zot servi enn ann? Zot bizin konpran ke lann, se enn zanimo ki ena valer, nou dir valer. Valer. Mintnan, swiv mwa, ok? Swiv mwa. Kan mo get enn zanimo ena enn valer, kan mo met enn dimoun lor la, li gagn pli valer. Wi. Zot pe konpran mwa? Mo pran li dan enn kontex morisien. Mo explik li koumsa la, hein. Mo pa pe dir zot al fer det pou al aste sa loto la, hein. Pa sa ki mo pe dir. Fer kouma dir, enn dimoun ena enn Mercedes. Swiv mwa bien, hein. Li ena enn Mercedes. Li vini, ou trouv li enn dimoun sinp, me kouma li rant dan Mercedes la, li asize, hey, sa enn bos sa. Zis Mercedes la souni li. Zot pe konpran? Labet, dir li souligne. Me eski to pe souligne le royaume de Dieu, twa? Eski to pe amenn valer au royaume de Dieu? Mo'nn tann sa koze la pandan enn semenn, de semenn de sela, bann la nek pe dir koumsa, enn kretien kapav koumsa? Enn kretien kapav reazir koumsa? Enn kretien kapav asiz anba laboutik bwar enn boutey labier? Eski to pe amenn valer pou le royaume? Mintnan, regard Sint Ann, kouma Zezi Kris inn mont lor la. Mo pran lexanp, regard David ki dir pou Salomon, "Pran mo garson, met li lor mil." Ladiferans ant mil ek lann, li dan mem fami, mil enn tipe pli gro, ann enn tipe pli piti, me dan mem fami. Zot pe konpran mwa? Me li souligne, nou tou dir souligne. Premie kiksoz, dir premie kiksoz ki mo pe aprann. Mo bizin konn amenn valer pou lerwayom. Kot mo ale, ou pa kapav rant dan enn bis, ou rant dan bis la, mwa koz bann bis, hein, mo pe rod dir bis, rant dan bis. Ou rant dan enn bis, ou pena enn manier koze kontroler. Apre ou dir koumsa, ou al desann dan bis la, apre ou dir enn feye, "Zezi Kris kontan twa." Li pa mars koumsa sa. Ki to kamarad dir, li pa mars koumsa. Premierman, to bizin konn souligne. Zot kone, ena enn mo ki apel underline. Fer mwa dir, mo ekrir koumsa, mo underline, mo pe ekrir, mwa, "Jésus Christ est le Maître." Mo souligne Zezi Kris. Ki sa ve dir sa? Mo pe inform tou dimoun ki Zezi Kris, li ena enn valer. Me twa, ki valer to pe amene pou lerwayom? Ki valer to pe amene pou lerwayom? Oh. Mo just download it from heaven. Bann zenes, get zot kamarad, li pou koz pou twa la. Zenes, hein? Mo dir seki mo la, hein? To trap lame enn ti garson, san ki to paran kone, swa enn ti tifi, to pe marse, to pe tsake partou dan Roz Hill. Kamarad pe gete, dir, "Ey, li gagn 35." Waw! Pa get anba, pa get lao. Waw, li gagn 35. Kan Zezi Kris pe get dan lesiel, eski to pe souligne Zezi Kris? To ena enn fet, to madam dir, "Ramas twa kat pat, retourn twa lakaz." Eski to pe souligne Zezi Kris? To dan travay, to repite pou enn mo spesifik ki mo pe ale dir. Eski to pe souligne Zezi Kris? Dan landrwa, tou dimoun konn twa par tel nom. Eski to pe souligne Zezi Kris? Hey! Trankil koumsa. Enn sel kou, tou zot tourn tchouk-tchouk. Nou bizin souligne. Nou bizin souligne Zezi Kris. Amen. Parski lann finn aport Zezi Kris. Zot tou kone sa dir Maranatha? Se pa, wi, ena enn bibliotek, ena enn plas ki va, non, non, pa sa ki mo pe koze. Maranatha ve dir, "Viens, Seigneur Jésus, viens. Viens, Seigneur, vini." Kan mo koz mo Maranatha, ve dir, "Seigneur, vini." Me eski to pe souligne? Mo pa pou res lor la tro lontan la. Eski to pe souligne to Met? To pe donn li sa valer la. Mo pou dir li an angle, "You're giving God the due." Est-ce que vous êtes là ce matin? Amen. Est-ce que je peux continuer à prêcher? Amen. Vous êtes attentifs? Amen. Amen. Dir, mo pou amenn apartir dozordi valer pou mo Bondie. Zot kone kouma, get sa, get sa, get sa. Pou mwa, mo extra kontan sa, mo extra kontan sa. Zot konn Etienne, ti et lapide, zot konn Etienne, ti et lapide. Etienne, mo abitie dir sa, mo extra kontan sa. Etienne pe et lapide. Kan li pe et lapide, bann la trouv so figir kouma enn anz. Bann la pran roz zet lor li, li dir, "Seigneur, pardonn zot." Lerla li dan, li pe mor, li dir, "Je vois Jésus-Christ, ce maître debout." Zot tou dakor, debout? Amen. Laparol finn dir, "Jésus-Christ est assis à la droite de Dieu." Me li trouv Jésus-Christ debout à la droite du Père. Pourquoi? Kifer? Zot kone kan to fer enn dimoun apresie enn zafer, to fer li dibout e to fer li dir li, "Hey, vini mo zanfan, mo bizin twa la, ale, vini, vini, vini." Amen. Eski to pe fer Zezi Kris met debout dan so plas, akote di tronn? Dan sak aksion, dan sak moman, dan sak kiksoz to pe fer. Frer, personn pa trouve la, mo nek kasiet dan kwin, mo bat enn gro, enn, de, trwa, kat, sink. Personn pa trouve, rant lakaz, manz enn bonbon la, manz enn prosin kout dan bol. Sa va, se bon, manze, manze, kout. Ay, mo fatige, zordi mo dormi. Bolfam pa'nn kone. Paster pa'nn trouv twa. Pa fer nanye. Me yer mo pas kot enn laboutik, mo aste enn ti zafer, ou kone madam la ki dir mwa? Li vinn koz planting lor mwa. Li dir mwa enn sel zafer, e get ki li dir. Li dir mwa koumsa, dir fer seki ou fer. Enn dimoun dan lemond. Mo dir, waw. Li dir, be kan lao la trape, fer atansion. Enn dimoun dan lemond. E azordi, get to kamarad, dir li pa bizin per, dir li pa per. Dir li mo bizin zis souni mo Zezi Kris. Zot amen? Mo zis souni, kot mo pou ale, mo pou souni li. Mo la pou donn glwar mo Bondie, mo la pou fer. Waw, ey, sa enn kretien sa, waw, get so manier koze, get so manier fer. Waw, ey, get sa, kan to rant dan lafami, mo la pou akeyir twa, to koz kiksoz ki bizin to zis souni, pa zis to dibout. Ekout mwa, ou deza trouv enn mark, ekout mwa, get mwa, get mwa, get mwa. Ou deza trouv enn mark soulie, ou deza trouv soulie? Zot ti trouv sa, non? Eski li dir, "Coucou, je m'appelle soulie, coucou, coucou, coucou"? Pa zis li la. Ou kone ki sa inportan. Dan ou travay, just downloaded from heaven, pa bizin koz boukou. Zis ou prezans va dir, wi, se enn zanfan Bondie. Mo kapav kontigne? To dir soulie. Maximum dimoun dir soulie. Amen. Deziem, nou tou dir deziem. Deziem pwin mintnan, nou ale. Regard kelkepar. Kifer bann la an Izrael, zot donn sa zanimo la boukou de valer konpare ek bann seval? Zot pa aprann enn kiksoz. Mo met li laba, Izrael, se enn pei kot ena boukou ros, bien montagne. Ok? Kot zot ale, ena boukou ros, bien montagne. E ena enn zafer ki inportan laba. Tann mwa bien. Kan al laba, boukou de bann seval pa kapav galoupe, mo pou dir ou poukwa. Kifer sa zanimo la ena boukou valer, mo koz lor enn laspe, mo vinn lor deziem laspe. Mintnan, kan ou al an Izrael, kan seval marse, zot tou kone sa. Kan seval so lapat vire, li fini li. Pou li kapav geri, li pran letan e li kondane avi. Zot amen? Me tandik enn ann kan marse, so lipie solid. So lipie mem vire, li pa enn problem. Dan so natir, li enn natir ki solid. Amen. Zot amen? Mintnan, get mwa. Mintnan, li vinn lexanp la, li vinn sinp. Enn seval, kouma li blese, li large. Fini, li kondane. E bann la dir, pa kapav ena healing, pa kapav ena gerizon sa. E zot deza tann enn dialog kot dir seval la pe tro soufer, touy li. Zot kone sa. Poukwa? Parski pa kapav tret li. Kouma li bles enn fwa, li fini. Me zordi, mo anvi koz enn zafer. Nou tou dir kouma sa zanimo la, li solid. Mo kone kot mo pe ale, swiv mwa. Me kelkepar, mem so lipie vire, li ankor lamem, li pou kontign marse, akoz sa ki ena boukou valer. E zot kone, zot konn listwar, zot konn listwar bal disel avek ann, mo pa pou dir lot mo la, la, hein. Zot konn sa zistwar la? Li solid, li kapav sarye boukou kiksoz. Nou tou dir solid. Mintnan, zot tou kone kot ena boukou de kretien, kan enn kikenn bles zot, frer, mo pa pou al legliz, mwa. Ayo, mo pa pou al legliz, mwa. Kifer? Enn dimoun inn bles li. Ena zot deza tann enn kretien, li pa pe al legliz ditou, kan ou al demann li kifer, tel ser ti pran mo plas pou asize. Inn gagn 20 an de sela. 20 an de sela, ser la inn pran so plas, inn asize, 20 an li pa'nn al legliz. Ou enn seval. Ou pa'nn kapav geri ou blesir ki ou'nn gagne. Oh la la. E Die zame pou servi ou, parski Die finn servi enn ann pou rant dan lavil de Zerizalem. Li pa'nn servi enn seval. Savedir zame to pou kapav vinn blam Bondie, parski Bondie finn fini dir, si to pa'nn geri, se to problem. To bizin konn geri twa par tomem. Nou rant ladan zordi. Me kifer sa zanimo la, mintnan pou li vinn solid koumsa, kifer sa zanimo la, li kapav ena osi de fors pou solid? Li sinp. Mintnan, mo pou baz sa spiritielman, mo finn ekrir pou mo pa rate. Premie, se ki mo bizin souligne, dir mo bizin souligne. Ok? Mintnan, deziem, mo anvi explik zot, zot vreman, vreman solid e kelkepar, li enn refleksion de Zan 16, verse 33. Ouver zot Labib, nou pou get li. Zan 16, le verse 33. Mo anvi zot lir sa zordi. Kouma zot fini ouver, zot get zot vwazin, get li gro lizie, se mwa. Fini ouver, fini ouver, mo dir zot ki zot bizin dir. Thank you, Jesus. Nou lor pwin nimero 2. Le liv de Jean 16, verset 33. Get ki li dir. Je vous le dis ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Zezi ki dir, pran kou, zot kone, get mwa ser, get mwa. Fer koumadir ou pe res dan enn pei kot ena boukou polision. Ou pena pasaz, pa kapav kite, bann la inn ferm ou avek kat kwin miray, ou pena drwa sorti, ou bizin res la mem. Ki pou arive la? Swa ou adapte ek sa sitiasion la, swa, pardonn-mwa pou le mo, ou mor. Zot amen? Li inportan de savwar ki lemond pou vinn boukou, boukou pli difisil. Pa krwar ki ou pou bizin sanz lemond. Labib finn fini dir, sache que le dernier temps, les temps seront difficiles. Pou ena tou sa long lalis la. Me aster, si ou, ou pa pou tret ou pou fer ou vinn pli solid, ena enn dialog ki mo pou dir, li pa biblik, me mo nek ouver laparantez. You adapt or you perish. Mintnan, nou bizin dir, mo bizin vinn solid. Set animal, li ena enn sistem de metabolism konpare ek tou bann lezot zanimo. Tou seki mo pe dir, li baze siantifikman. Tap lor Google, kan zot al lakaz fer resers, tou finn ekrir sir internet. Li ena enn sistem de metabolism extra. Mem li manz bann manze ordiner, pa extra, so sistem reazir e li vinn solid. Zot amen? Ki li pe rod dir la? Ki mo pe rod dir? Dir mo bizin koumans devlop mwa. Ou deza kone lontan enn dimoun nek mars lor ou lipie, de semenn ou pa vinn legliz. Enn dimoun, li koz ou koze deryer ou ledo, enn semenn ou pa manze. Ekout mwa, mo fer ou kone, ena milion dimoun ki pe koz ou koze deryer ou ledo. Si ou anvi manze, si ou anvi pa manze pandan enn an, mo bien sagrin pou ou. Me si ou manze ou pa manze, li pou kontign koz ou koze. Savedir ou bizin koumans fer ou vinn inpe for aster. Parski lemond la pe vinn, pardonn mwa, lemond la pe vinn pli pouri, li pou ale. Si ou pa adapte, si enn dimoun vinn dir, "Hey, to linz vinn, ayo Bondie, dir pa mo linz vinn. Ayo Bondie, Segner, mo intersede, to pou lager pou mwa, Segner." Mersi. Zot konpran mwa? Dir mo bizin vinn pli solid. Ena kiksoz seki zot bizin konpran. Lemond pe vinn pli difisil ankor. Si ou pou res kouma enn ti zanfan, ou pa pou rant dan le royaume de Dieu. Parski enn ann, li enn ann ki li solid. Dir mo solid. Zot la mem? Dir mo solid. Get to kamarad, pardonn mwa, mo pou fer li mwa. Get to kamarad, dir li, "Bye bye, petit enfant." Ok? Je peux continuer? Nou pou al get so bann sekre ki fer li solid. Premierman, enn ann, li vre fidel a so met. Kifer, frer, li biblik sa. Le livre de Nombres 22, 21. Zot tou konn listwar de Balaam. So bourik avek li, li pe monte, li pe marse, li pe ale. Li fidel, li anpes so met gagn kiksoz. Bien fidel. Dan sa dernie tan la, si ou fidel a Zezi Kris, ou manz tou montagn la. Amen. Zot la mem? Bien fidel. Zot kone, kan zot get a lakrwa, dimoun ki pe pik ou dan ou ledo, tan ou lizie fokis sir lakrwa, ou pa pou kas latet avek li. Parski mo regar sir lakrwa. Me dimoun koumans vire dan gos, dan drwat, la li vinn enn problem pou ou. Ekout mwa, se enn mesaz di dernie tan. Pa atann tou dimoun kontan ou. Pa atann tou dimoun donn ou konpliman. E ne pa atann ki tou dimoun koz bon koze lor ou. Ok? Amen. Dir sa lepizod la inn efase, dir fini sa. Si ou pe tann enn dimoun pe koz ou koze, ou bizin rant dan ou lasam, dir zordi, "Gloire à Dieu, mo remersi twa parski ena Lespri di Segner ki dan mwa." Akoz sa ki ena enn iritasion dan lemond. Zot konpran mwa? Dir mo bizin solid. Dir mo bizin res fidel a Zezi Kris. Amen. Mo kontigne. Mintnan, zot ena boukou de lamour pou zot fami, sa bann zanimo la. E bann la finn dir, zot telman ena latansion. Zot vreman, bann dimoun ki swagn bann ann, zot telman ena latansion, zot telman ena, kan zot kriye, zot rekonet lavwa. Zot vini, zot donn latansion. Waw! Me frer, li biblik, wi, regard kot bann la, get bann la kan ki natir li. E natir li, mama ek so ti ann ansam, toulede ansam. Kan ti ti enn seval, ti ti pou tousel laba. Inn tir li ek so zanfan. Li enn kiksoz familial. E tann mwa bien, Tourn otour de ou fami, se ladan ki ou pou tir ou lafors dan tou kiksoz. Ah? Akoz sa ki nou pe fer enn zefor pou legliz la vinn enn legliz kouma enn fami. Amen. Pou ena sa lafors la. Me lafors osi, pa bliye ki li tourn otour de votre fami. Mo koz ek tou bann paran, bann zanfan, li inportan pou rebatir sa lien familial la. Frer, mo ena enn sel garson, mo ena enn sel tifi, be enn fami sa. Koste, res ansam, priye ansam. Konn ena valer pou sa bann kiksoz la. Li inportan sa. Parski zot ena cet amour de rester. C'est enn zanimo extrêmement attentionné. Al fer resers, zot pou trouve. Ok, bann dimoun ki swagn bann ann, vedir kwa, bann la vremem atansione, zot donn latansion. E li inportan de le fer. Get kot so lafors pou li pe fer, me li atansione, dimoun kapav donn mwa enn koudpie, dimoun kapav fer koumsa, mwa, oh, tchombo. Li dir koumsa, zot vremem atansione, me selman zot vremem for. Tann mwa bien, nou tou dir atansione e for. Zot deza dir enn kikenn, deza dir enn kikenn, tann mwa bien, sa pou dir, sa pou ouver mo lintelizans. Ou deza trouv enn kikenn, li atansione, me selman li for. Get sa, dir, get sa, get sa, get sa, get sa, get sa, swiv mwa, swiv mwa. Ou deza trouv enn dimoun dir koumsa, hey, to pa kontan mwa, to mo lennmi. Pa fer nanye, mwa, si mwa, mo kontan twa. Zot kone kan zot resi rant dan lamatirite spiritiel? Zot kone, zot anvi kone? Zezi dir koumsa la, hey, Zida, to pou vann mwa taler, vini, vini. Asiz ansam, vini kas dipin ansam, nou manze. Li kone li pou vann li. Me asiz twa la. To pa pou fer mwa ni so ni frwa. Fer to travay, twa. Kan li pe vinn sesi, hey, Zida, to anbras mwa, fer to travay. To kapav get enn dimoun fran ki to pa kontan li, dir li, hey, to pa kontan mwa, me mwa selman mwa mo kontan. La to kone to rant dan to matirite spiritiel. Amen. To pe marse lor sime, bann dimoun ki ayir twa, ya, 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 ya. Hey, sa va, to bien? Amen, amen, amen. Get mwa, tou dimoun. Zot ena trouv enn dimoun so figir kouma patol. Li traverse, so vwazin ki get li enn tigit traver, li ramas to lisien. Swa ramas to bann zafer. Li rantre, li rant dan lakaz. To pou manze, seri, mo'nn kwi diri frir zordi dimans, to manze tomem. Ki to gagne, to pa koz ar mwa. To tir laraz vwazin lor mwa, ferm to labous. Si to enn kretien kouma, inn ariv ler pou to sanze. Parski depi gramatin, sa madam la pe kwi sa diri frir la pou twa kan to sot travay pou vini. Pa enn dimoun ki pou vinn sanz sa latmosfer dan to lakaz la. Si li pe, to pa kontan mwa, mo'nn ramas mo lisien, bien bon, gard li pou twa. Mo kontan twa selman. Seri, to manze? Wi, mon amour, bien sir, je vais manger. Amen, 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 amen. Les circonstances en dehors, arete. Se sa ki Die finn met dan mo leker pou vinn dir zot. Aret vinn kouma zanfan. E mo labous bien. Amen, amen. Aret vinn kouma zanfan, grandi. Tous maximum, nou dir grandi, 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 grandi. Long, long figir, kan pe zwenn, pe telefone. Ayo, frer, ou pa kone. Mo dir, ki inn arive la, so zanfan inn malad. Ayo, frer, ou pa kone, ou frer. Mo dir, wi, sa fer vwazin la get mwa traver. Pran bon lelan, yo, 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 vwazin get mwa traver. Hey, come on. Dir mo bizin grandi, aster. Zot la mem? Nou bouze. Dir mo kontan twa, mem to pa kontan mwa. Amen. Non, pa dir to frer, to ser la, eh. Pa dir sa, frer, mwa gagn problem la. Amen. Mem kikenn pa kontan ou, kontan li. Parski ki fer? Parski poukwa? Kom Kris finn kontan twa inkondisionelman, to osi to bizin ena set amour inkondisionel anver lezot. Amen. Amen. To trouv enn kikenn gramatin, to ena aste dipin kot marsan dipin, li kriy ar tou dimoun. Twa, to ena lamour, mem li kriy ar twa. To pa kone ki fek pase la. Kan so garson fek al lopital la, to pa konn so sirkonstans. Twa, swa lalimier dimond. Enn lalimier pa kasiet anba, to bizin nek ekler tou dimoun, twa. To kone, ena defwa, enn kikenn, kan to pe rantre, to bizin, eh, kan li la, la, enn lot mem sa. Wi. Lerla to kone to pe koumans grandi. Sa enn kikenn de kot to pe, ayo, Bondie. Soz pe vini, soz. La, li vinn grav, lerla. Komansman la, pe dir soz pe vini. Mo kapav lang enn bom atomik. Dir to kamarad, pa nek kriye, konpran. Dir li. Pa nek kriye, dir li konpran. Zot la mem. Zot bizin ena bann lareg ki mezir zot mem. Wi, zot bizin ena bann sertenn lareg dan zot lavi ki mezir zot mem. Zot kone ki mo pe dir la? Ki zot bizin kone lopinion lezot dimoun lor ou, ki ou pe dir la, la ou sanz ou. Amen. Si ou'nn al lekol, ou'nn avoy ou zanfan lekol, mama dir, "Eta, piti pa la, vinn la." Kan ou tann sa, ou fini kone ki ou ete la, ou sanz ou. Ou pa nek les li al koumsa, hein. To vinn enn problem pou ou. Ou kone, mo pe fran, li inportan pou konpran parski ase. Fode pa tit, nou bizin souligne le rwayom aster. Ale, mo termine, dan 5 minit, ok? Mo termine. Trwaziem. Trwaziem, trwaziem, trwaziem. Nou dir de la. Premie, souligne, deziem, ena lamour, e deziem, se kwa? Ale, dir mwa kouma zot mem la. Deziem, se mo bizin enn kikenn ki solid. E, zot pe swiv. Mwa, rate, zot pe rapel. Ale. Trwaziem. Troisième, le livre de Juges 15:15. Juges 15:15, pran li laba. Il trouva une mâchoire d'âne fraîche, il étendit sa main pour le prendre et il tua 1000 hommes. Li pran enn maswar, se Samson. Li pran enn maswar d'enn zanimo ki mor. Li trap sa, li touy 1000 dimoun. Nou tou dir maswar. Get mwa. Tou dimoun get mwa. Aret ekrir. Get mwa, get mwa, nou pe termine. Zot kone, enn maswar, kan li resi touy tou dimoun, 1000 dimoun, pa tou dimoun, hein. Li touy 1000 dimoun, sa montre ki enn maswar ki solid. Nou dir enn maswar solid. Li inportan, bann kretien dan lemond spiritiel, azordi, zot maswar bizin solid, enn maswar solid. Zot kone ki li pe reprezante d'et enn maswar solid, pa koz pou nanye. Mo tann tigit amen. Mem zot pa dir amen, mwa mo dir amen. Kone ki pa koz nanye, pa koz pou nanye, pou nanye. La, dir pa, dan sa dernie tan la, pa koz boukou. Maswar bizin solid. Mo pou vinn lor la, nou pou get enn tikou. Mintnan, avan ki mo al delavan, zot bizin konpran, tann mwa bien, li inportan, hein. Maswar la, li pa ti vivan, li. Enn maswar ki mor. Li pran maswar ki mor, enn zanimo ki mor, li touy komie dimoun? Zot kone, kan ou koz tro boukou, kan ou mor osi, dimoun dir, "Seki ti pe koz boukou sa?" E ou kone kan ou repite, kan enn ariv enn let, ou ariv enn let, tou dimoun pou ale, hein. Dan soley, dan so moman. Pi ale, se enn dimoun ki ti konn tenir so lalang, li pa koz nanye pou ninport. Sa li souligne Zezi, donn li laglwar pou Bondie. Mo vinn lor enn verse la, atann, nou pankor bien rant dan lemond spiritiel la. Li inportan de savoir ki ou koze, dir ki mo bizin koze. Ena defwa, ou pronons enn parol, me kan ou fini mor, parol la, li akonpli. Sa ki nou bizin gete la. Nou ouver enn verse de la parole de Dieu, e se verse est extrêmement important. Mo termine, mo termine sur cela. Dans le dernier temps, le livre de Matthieu 12, verset 36. Mo finn met li laba, pran not, zot kapav lir li à la maison. Jésus dit, je vous le dis, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Parol vinn, nou tou dir parol vinn. Dan sa dernie tan la, ena boukou de palab. Ekrir, pa bizin peye, ekrir. Dan sa dernie tan la, ena boukou de palab. Ena boukou de medizans e de kalomni. Mo pou explike mintnan ki ete sa medizans e ki ete sa kalomni. Kalomni, se ki bann-la akiz enn dimoun fosman. Frer Vin, li pran kas, li kokin, li ale. Li fos, li pena okenn fondman e li pa existe. Selman zot pran, zot fann sa partou. Sa se kalomni. Medizans, se kwa medizans? Medizans, se enn kiksoz ki arive, me selman ou fer sa vinn enn lapipi partou. Oh, oh. Mo redir. Mo redir. Palab, zot tou kone sa, palab. Amen. Ti ariv enn sertenn moman, kan mo'nn grandi, mo'nn konn ansien zenerasion. E tou bann ansien zenerasion, zot kone. Lontan pa ti ena televizion. Ou vwazin vinn dan ou lakaz, nek koze gramatin ziska tanto. Rakont koze tou dimoun, tou, tou, tou. Erezman, finn ena enn gran evolision. Sa letan preistorik la inn koumans ale e enn lot evolision inn rantre. kot nou koumans trouv enn sanzman, e erezman ki laparol finn ansegne ki ena pena pou koup alamin. Me touzour ena le medizans e kalomni. Kalomni, se nou koz mal lor enn dimoun. Bann kiksoz ki pena fer, pa existe, pa akonpli. Me osi nou ena, se kalomni, me osi medizans, se ki enn kiksoz finn arive, me nou pe pran sa, nou pe fann sa partou. Antan enn kretien, toutes ces choses sont des péchés que la Bible condamne. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Amen. Mintnan, tann mwa bien, swiv mwa, mo pou explik zot e nou terminn lor la. Donn mwa sa 2 minit latansion la, e sa konklizion la, li pou lor la. Ok? Sa, mo dir li koumsa pou zot kapav konpran. Sa Ann la, se enn sel zanimo dan tout listwar de Labib ki koze apre le serpan. Serpan finn koze, apre mo pa trouv okenn zanimo ki koze, se zis enn Ann li ouver so labous, li koze. Lor ki sirkonstans li koze? Se tro sinp. Li koze pou detourn so met de lamor. Si to ena pou koze, se to bizin detourn tou dimoun de lamor. E si to ena pou ouver to labous pou pa fer okenn parol vin, al evanzeliz laparol de Die. Amen. Se sa ki nou travay, ki nou bizin fer. Ale par tou lemond e prese labonn nouvel. Amen. Pa koz nanye. Pou mwa, personelman, kan mo pe get sa, mo examinn, mo pran parol la, mo examinn mo prop lavi, mo pe trouve ki mo pou bizin ena mwin letan koz boukou aster. Nou koz tigit, oriante, nou fer travay la. Zot la mem? Lakonklizion e trwa pwin inportan. Premie, se kwa, legliz? Nou bizin soulign le rwayom. Nou bizin, deziem, solid. Trwaziem, nou bizin kone servi lizaz de nou labous. E mintnan, kan nou pou ena tou sa bann karakteristik la, otomatikman, san nanye fer, enn zour, avan so veni, tann mwa bien mintnan, pou ena, li pou kriye, li pou dir so bann disip koumsa, "Ey, get ena enn bann kikenn laba, dan sa kwin la la. To'nn trouve dan sa kwin la la, ale al detas zot vini." Li pa ankor rantre la, so veni pa ankor vini. "Detas zot vini." Kan bann la pou demande ki pe fer pe detas sa bann zanimo la, mo koz dan kontex spiritiel mintnan. Pou ariv le zour kan Zezi Kris pre pou retourne, dernie profetik sa, hein? Zezi Kris pou dir so bann anz, "Ale al liber sa bann dimoun la." Kisannla ki ena bann karakteristik de lann? Amenn zot, se zot ki pou soulign mo veni ziska mo rant dan later, ki nou apel lanlevman. Avan laveni de Kris, Zezi Kris pou rod enn group de bann dimoun ki ena bann karakter bien fite, bien egize, pou prepar so veni kom Zan Batis. To osi, to bizin prepar laveni de Kris, e ki kan li pe vini, to soulign li, e ki li kapav vinn antan enn rwa de glwar pou li pran seki ena. Pou mwa, tann mwa bien, mo pou dir zot sa. Ok, se bon? Amen. Zot kone ena bann liv ki pe ekri dan lesie. Amen. Si finn ekri dan le kat evanzil, mem listwar finn repete, savedir ena so linportans. To nom kan pou li, to pou sarye Lemet, to pou amenn li, to pou fer li atenn seki pe bizin atenn, definitivman, to nom pou et ekri dan enn gro liv lao. Amen. E so nom pou et ekri le liv de vi. Amen. Kot la pou ekrir tou seki to finn fer pou to kapav glorifie sa nom de sa Segner ki pe vinn sir later la. Amen. E azordi, se sa le mesaz ki Die anvi depoz dan zot leker. Amen. E ki inportan de konprann azordi, met de kote, ekout mwa. Apre sa, pa pou gagn letan badine la. Nou kone ki nou pe dir zot. Pa pou ena letan pou badine. Inn ariv ler pou nou rasanble nou lafors e koumans travay pou le rwayom, pou Zezi Kris, e fer Zezi Kris vinn le met ki nou tou nou pe atann dan sa dernie tan. Amen. Amen. Nou termine, nou met tou debout se matin. Aleluya. E nou pou rann gras a Die. Dan lakonklizion, dir enn kikenn akote de twa, frer, ser, devan, deryer, gos, drwat, inn ariv ler pou nou al evanzeliz laparol de Die. Amen. Inn ariv ler pou nou evanzeliz laparol de Die. Get enn twa, ale tanto, get enn vwazin, get enn vwazinn, get enn kikenn, get bann zanfan defavorize. Se letan pou al evanzelize. Ale par tou lemond, prese labonn nouvel, parski le parol vin son danzere. Me la finn ouver so labous pou anpes Balaam être mis à mort par l'ange. Amen. Ouver to labous convenablement pour le royaume de Dieu. Amen. Amen. On va rendre grâce ce matin dans le nom de Jésus.